Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngentetha ephuma phaa kuDr Khumalo ethethelela phaa idefender yona ke iyoungster phaa iOrlando Pirates, uMbokazi kwi-red card athe kumfana omdala wayithola phaa ibafana xa idlala phaa neZimbabwe kwi-qualifiers ke ze-World Cup. Nawukhumbula into yokubana ke ibafana bekunyanzeleka into yokubana ke laa mdlalo uphumelela, kodwa ke ngenxa yoba ke Zimbabwe iyahlala ngasemva yadifenda, yenza sure into yokubana iyabakhabe ibadlalisa kabuhlungu, ibadlalisa rhabaxa, yenza sure into yokubana ke ibafana ayidlula imfumane ke laa 3 points. Uthi kuDr Khumalo yena ngendlela abone ngayo, ewe uyavuma into yokubana ke uMbokazi ewe laa nto ayenzila irongo because ingaze imtholisa amakhadi amanye amaxesha, kodwa uthi laa play ibimprovoka phaa uMbokazi, uthi ibithunyelwe into yokubana ke yoprovoka phaa umbekezeli kaMbokazi. Uthi kangangokuba nango athola laa red card uMbokazi uyithole sekulate, bekumele uyithola sekuqaleni ngoba laa play ibithunyelwe into yokubana ke iyomprovoka. Uthi ke esibini indawo uthi uMbokazi wokuqala into yoba understand under pressure umfana omdala bafuneke bewinile le game, akufunekanga draw, akufunekanga lose, vele bewinile. Kukho umuntu okunambuzelelayo apha ecaleni ke okudlalisa kakubi, okupushayo, okwenza yonke into ofuna ukukhupha egamini. Uthi laa nto ngeke ingenzeki, yena akafuna ukumgxeka uMbokazi ngoba ke laa game leya yeZimbabwe neSouth Africa ibe kwenye imeko nje. Uthi akafuna ukumgxeka kakhulu ke phaa uMbokazi. KuDr Khumalo ke lo ke edefender iyoungster phaa umbekezeli kaMbokazi ongazibakho xa ibafana idlala phaa neRwanda ngolwesibini. Azothi ke nakuhlompho ke kanti ke xa ethetha malunga nemeko ke kaMbokazi, uthi kodwa ke uMbokazi uyafuneka ke eyifunde into yokubana ke emetshini kuba khona into ezintsha emdlalweni, ngakumbi umdlalo lahlobo ziba khona imeko ezintsha apho ke kubakho ii-players ke ezikusunduza ngabomu, apho kubakho ii-players ke ezenza sure into yokubana zakukhupha egamini. Wena ke funeka uyazi into yokubana ke awuphume egamini, wena ke funeka uyazi into yokubana ke awushwa ngumsindo, ngoba uthi laa nto isazawuqhubeleka adlale nezinye imetshi, kusazobakho ii-players ezizakwenza laa nto zifuna ukumkhupha egamini. Funeke loo nto leyo ke athande ukuyifunda ke phaa uMbokazi. Luluvo ke nolo ke beliphuma phaa kuhlompo ke kanti, kodwa kuDr waphinda naye watsho wathi ewe andiphikisi into hlompo ke kanti ngendlela obona ngayo, kodwa into ebalulekileyo into yokubana ke uMbokazi le ndlela laa play ibimdlalisa ngakhona ekubeni ke nemetshi izinga layo beliphezulu, ngoba abafana kube kunyanzeleka into yokubana ke ibe iyaphumelela. Uthi ngamanye amaxesha kuMbokazi naye umfana omdala ebezibona ephantsi koxinzelelo ngoba bebefuna uwin ngenkani ke benguMzantsi Afrika. Uthi akanomsola ke ngelaa phutha laa red card ayithole phaa ngemizuzu zokugqibela. Kona ke laa red card ke kaMbokazi ayilimazanga South Africa, laa red card ayilimazanga abafana red card uyithole kusele kuphela umdlalo. Ingayiba ke iyayilimaza ngoba ke umele ayodlala phaa ngolwesibini akazibakho, kodwa ke siqiniseke into yokubana ke noko zikhona ezinye defenders ke ezawungena ke ziyivale ke laa ndawo yakhe, ngoba uHugo Broos unezimbo zongafuni ukuthatha abadlali ke ngamanye amaxesha, ngoba umzekelo ngwasazi uba kwawungena abani phaa kulaa ndawo kho zongeza nto bashiyile kule game akabapikanga esquadini Hugo Broos. Asazi ke bakwawungena abani ke endaweni kaMbokazi ke, ngoba uMbokazi kulo thwele red card umfana omdala saze kakuhle kakhulu esadifela kakuhle kakhulu umfana omdala, kodwa ke ayiko kuphela kobomi baphulaphuli ke. Nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.